không đánh mê ta là ôn ซอมอ้องคีจันตรีชีตรุยชีวิตเอาสมรองเอ้ยสมรองจอบจันสมใดตรอเจ้งหะตึกอ้อมแรงช่วยปรอชีวิตบองชิดนี้บ้องมันได้เคยเตะน้ำมูลหลองสนายบ้องนี้ดอ ខ្ញុំសូហ្វីជាអ្នកសម្របសម្រួលប្រចាំកម្មវិធីកម្ពុជាសរអេមអេបងប្អូនយើងអញ្ចឹងខ្ញុំជាស្ពីកឃើងឥឡូវនេះអញ្ចឹងគឹមហុងអាចណែនាំខ្លួនឯងឲ្យទៅកាន់អ្នកទស្សនារបស់យើងពិបាកនេះអូខេសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបាទឈ្មោះហេងគឹមហុងយើងប្រហែលជាស្គាល់គ្នាបានរយៈពេល3សប្តាហ៍ហើយតាំងសប្តាហ៍មុននេះ โอเคให้รอดไงยมเชียร์ในสายการเดินเชียร์ชั่งน้ำติดปีในสกอร์ชไลปุ่มมันพรมเป็นให้สอบไงยมเชียร์เนี่ยติดชนิดคอสปอร์ตไม่รู้ในขนมกุ้งปีให้ก่อเชียร์คอนเทนต์เกรดเตอร์ฟังได้บ๊ายโอเคอันจังยมนึกถึงแพร์เนี่ยตัวสนามว่าเยอะเลยนี่ติดในสายแต่สัปดาห์มุนมุนยังบานยี่เต้ยังมาจะเจคเนี่ยแต่ตอนจมูกนั่งกุ้งปีจะตู้เต้ถ้ายังปรับปรับสอบใหญ่เก้ให้ยังรันนั่นเลย ออปเปอเรติ้งซิสเต็มแบบหน้าอินจังนะให้ไอ้ในสำคัญที่นั่นเทียบการเป็นสัปดาห์มุนพิชชอนคือยังบานดอสสำคัญตลอดประเทศในบอดแต่ตัวจมูกนั่งเล็บเปล่าฟิสไรเทอร์เล็บเปล่าฟิไรเทอร์ได้จากการเมทีสำหรับทัวร์การยี่เอกสารตู้เต้โดยยังผ่อนเลเวอร์อินจังนะบ้างอินจังในกรงสัปดาห์นี้ยังมูออนมากันมุกเงียบเซ็งบอกการเมทีเซ็งเซ็งดีขี้ โอเคให้ขับไปนั่งติดเทียบในขนมสัปดาห์มดยังกับบ้านจะแจ้งเคลียร์แต่ตอนจมวยนั่งการปรับปรับเทมเนอร์ขนมก้าดอนโหลดการเมทีเซ็นเซ็นนั่นเลยกลุ่มปีตัวอันจังในขนมสัปดาห์นี้ยังจองแนะนำในตอนนี้ไอสควอลปีการเมทีเซ็นที่ชื่อว่า Discovery จังกิมฮ่องยังไอแผลเตอร์การเนี่ยตัวสนามติดบ้านไอท่า Discovery นั่งไอเก้ให้ยังไอปรับปรับวิบันโดย โอเคบ่าจมพัวแคมที่ discovery ที่ยังหาแท้ discover ในจมพัวแคมที่ discover นั้นบอสเซนที่ยังเปรียบเทียบกันตัวสับใดบ่ยังมีแคมที่ play store หรือก็ไอ้แก app store ในไงจังแคมที่ play store นั้นยังใหญ่แมนเทนเดอร์เวียกิจกรรมที่มุ่ยได้อันอนุญาตเอาเน็ตออกคณิตศาสตร์ install แคมที่ปีหน้าปีใดมอสดังใบปรับปรับในครั้งตัวสับ จังในขนมคุ้มปีก็โดยคะแนนได้ยังเป็นแคมที่มุ้ยได้มีชุมพัน discover นั้นสำหรับเพื่อการ install แคมที่ได้ชื่อดำรงการบอลในตัวอ่อนนี้ให้วิสัยนู้ยังเหมือนแมนทำได้ยัง install ให้ยังอะไรลบจังยังเป็นแมนเลยก่อนจะยัง install ให้บัดซึ่งยังจัง remove ไว้ก่อนนะคลิกตัวเลือกบุตรต้อง remove นั่นเลยในขนมคุ้มปี discover นั้นคือเพื่อการ delete เอาในตัวอ่อนนี้ให้วิมีมุกเนี้ย ច្រើនមែនទែនដែលប្រតិបត្តិការនៅលើកម្ពីដែលបើសិនជាយើងចង់អាប់ដេតកុំព្យូទ័រមិនបាច់ចាំទៅវានៅក្នុងធម្មណឬក៏ទៅរករើអេផ្សេងទេគ្រាន់តែយើងធ្វើការអាប់ដេតនៅក្នុងកម្មវិធីនឹងទៅវានឹងបង្ហាញយ៉ាងអ្នកនរគ្នាហើយចំពោះការបង្រៀនអំពីរបៀបនៃការប្រើប្រាស់កម្មវិធី Discover ហ្នឹងខាងពួកខ្ញុំក៏មានជាទូទៅរៀនហើយដែរគឺមាននៅក្នុង website កម្ពី Academy ឬក៏នៅក្នុង YouTube កម្ពី Steam Channel អូខេ
Ta là bong đăng dương đôi chị ban hiệp trong video demo mẹ ơi nhẹ thức nào ban mơ mẹ nỉ bạn ok chân ở nâng ngày chân tiết tiết nè tặng ọc kênh nâng khơi nâng lửa screen phụ dương nâng bằng hai vì cả pra discovery chỉ nâng nông video demo clay clay á nè chân ở trong càng nghiệp bao dương chú ý split screen tại ai nhẹ thức nào dương ban khơi tiết tức okay. Yep. Ok, chẳng tiếng Anh cứ chia interface này cam thì discover đại miền là con computer compete đại nạn đọc bàn khởi nhắn hai bà chia user rưu có bóng phô ôn đại quả bàn pra pra compete cao bì version chắc chắc bì version đồng bốn bà sân chia cam thi ní vi ọt đồng nạc ca tế dương ai tiện tôn một nông group telegram community rưu có quả ai dốt một cánh compete office tôi các bạn đấy đồng bài thuê ca ở bộ nhóm thuê ca này install nâng thuê cái update OS mới chuyên được cắn bóng phôn được có kia ok nhưng ai kênh tha nó không cảm thấy discovery ní nâng cứ vì miền bà nà vì user friendly bà nhập interface cứ bà nà nẹ bà bà còn ai mình phim nghiên sưu chương môn chỉ chiêng ở ca bà bà thâm nó đài miền ca bị bạc nông ca mơ nhập user club bà phụ dương hay ở anh ấy vì miền lại cái nạ sưu đôi dương download nên lưu app store nên lưu ấy chân cứ còn là dương sợi mơ mua nơi cảm thấy để nó thì trong bác hay nẹ nó thì còn là chơi từ thay install nẹ phải cái install cảm thấy nó bán nó lớn laptop bán được học vậy ok mơ tớ xuống mình tên kéo bị cảm thấy discovery dương miên ở vậy để chia tip được gọi ở vậy để thông mây lớp bị vô dân chắc chắc đại dương thua bà nó là công ty thế mẹp cảm thấy xe nó có một nghìn nào mùi nó là công ty chứng nè chúng bố cảm thấy nhóm xung dưới tựa tông chỉ mùi năng mê gà mình tạch bà xanh chỉ miên bong bóng rồi có user nè đại quạt thua tài phá bè chỉ mua cái cam thi mega rồi có Dropbox rồi có Google Drive và sân chỉ bộ quạt cho tất cả Google Drive hay rồi có mega rồi có Dropbox nâng đâm bay upload file mũi trên pi computer bộ quạt cho tất cả account bộ quạt chẳng nó lơ gồm pi trong bộ ai cần khỏi nick cứ dùng miền cam thi mega Dropbox Google Drive nâng miền xẹp hai nó không năng ảnh chẳng bộ quạt còn đặt thuê can login nơi Gmail nơi password bộ quạt hay có ai đầm lặng viết nơi khăn ông đồ phín xùm hẹp ca phà kè copy ai có xa bọc quạt bàn này ok nâng này chà chứ nhưng mà khuyên tha nơi vô sẵn khỏi mà vì mà chụp hiến tâm mà chụp hiến khang trong càng nghiệp bọc phụ giúp chi diêm update nơi software hay nâng OI bọc phụ giúp thông mấy bụng co ở miền phiếp nghiên sưu càng đại khăn xùm nhập nè pra pra chẳng ở xùm nhập nè đại trong phà rằm trong pra pra cũng biết cứ trong bài thở ở lại nó phải khai tha và bạn trong cả mơ ai tha vậy tha cùng pi thở tới via thở nên thở cả đoạn lộ cầm thì ai chẳng biết và mơ mơ tới thở từ xe cô từ xe ai chẳng á chẳng dương cùng mình chụp được xe người tiếp đại dương tôi từ mẹ đom hẹn lại đó kia ok chẳng to pi sắp đá môn ở đi nhóm ban thì nghiệp chôn hàng đào nghiệp thì chẳng tha dương ban thì che kia tại tao chụp mình nó lịch bảo vệ lại thở hay dương có ban phải tiếp này tao học nghiệp tiếp tại tao nâng cá thưa cái nghề kịch ca tại tôi chỉ mỗi nơi một cái chia cái nào cái chia nó là lập được vì đại thờ hay ở cả vì một cái chia cái nào cái chia dương cái para para viết là mấy thưa một chia xem cho được chia một chia kim mi được cái chia vậy chị đam được cái gì ok chứ nên sắp đã ní dương trắng nên năm nào cái ai squat pi cái mà thi mùi tiết đại chia bong bóng cho một lịch bảo phí đá cứ lịch bảo phí cả đại viên mình một nghĩa đôi khi cho mỗi nâng Excel dân cứ dựng ai pra viết xin mẹp thôi ca nghĩa tại tôi cho mỗi nâng tràng FCC này chân kim hóng quan nâng ví dụ này thật ngọt nhé ở căn tại vì mình phía khá là chụp bản tính tên lời lịch bảo phí cả chứ nhé nè bạn kì trong bộ cam thi lý bảo phí cả ní bởi xin cho dân bệnh thiệp tên nâng Windows cứ cam thi Microsoft Excel chúng chấm pua bong pon để quạt lọp để phở nè cam thi Microsoft Excel hay quạt Swift mà phở cam thi LibreOffice Cal nưng bảo sân chia môn đồ bóng quạt ở toàn bàn cài interface rồi có quạt ở toàn bàn cầm nọt nơi ti tăng này icon để vì mình thầm rung đôi nưng Excel vì mình làm thật lại hay thay chấm
chúng tôi bắt đầu hay ở ngoài đài chia suggestion tại căn nhà tầng ngọc này cứ dùng thử cái này interface ở đôi tay nâng Microsoft Excel tới hay chúng tôi một nghe này cái prepare function chỉ ra là miền được trong LibreOffice khác nâng vì ở khóc này bị Excel mà anh đây còn á bởi sân chỉ biết miền khóc khóc tích tôi bộ đời xa vía chỉ cảm thấy bị sân khả chẳng bởi sân chỉ này khóa quạt tay này dạy tháng và impress sorry for LibreOffice Calc nó tới ở đội Excel đội ấy và sân chỉ đội Excel thì mình hay cần thêm LibreOffice Calc nữa tệ này tránh và sân chỉ viên mình chuẩn đặt máy chuẩn đặt play ấy nhưng chỉ giếm xoay vô vì viên mình tách tới nhưng nắng mẹ làm thế tạm bắt tới viên chân sọt viên xuống chân sọt thì còn mà dừng ở tâm anh xa là bọn hay dừng là ưu thè viên bạc thế chúng dương có miền video demo khay khay để tôi chuẩn bị lập grafica để mong bay bằng hai chương tại ai nè tôi sẽ nào bao nhiêu được kia nên nghe chúng cầm cái nghe chú ý xem lại xuống một tí tết ok ok chúng tiếng tiếng Anh nó về cái chữ interface này cam thì LibreOffice Calc đa sa tai tiếng Anh này cứ nhóm bạn cài prai nơi tụm rong interface vía ở đôi tên nâng tụm rong Microsoft Excel đại dương mới tới vía ở bên đây play test và hay tiếng Anh này còn ta chia video khai khai để nhóm chọn một hãng tại căn nhà tiếng Anh này ở bản score làm pi vía hay mới tiếp vía chữ cam thì open source vía ở bên cả bật license cả activate window ấy thì cứ nhận được cái này free hay những ai prai ban mà sẽ thấy ok những ai cần tham gia chỉ cần một thì để đôi tên năng ở vai để học nghề thuật cả là thuật phim mới chỉ mỗi những nhé mình chẳng dương cả ai prai prai lịch sử vi cáo không cả thuê ai cả xa tràng phai năn có cái nghề để tôi chỉ muốn năng accounting xem đi kia ok, lời yên cho một căn xùm nữa đã nhận comment rồi bao nhiêu con bạn xùm một căn rộng càng nghĩa cứ con xua tha how to self LibreOffice in dark chấm po ca xe LibreOffice in dark nâng bên đây tha dân ai xe file rồi bao LibreOffice nâng ai tục prao nâng nâng Microsoft Office bạn okay. Chẳng chung phua bằng hai tầng ổn nâng cứ tìm mối bởi xanh dự dân chọn xe dân cho tự can save as rồi hai dân select nơi à file dot doc nâng nơi cả lại all file crom chung mua nơi file nâng nâng đồ phim bọn hai tầng ổn nâng chẳng nhưng dân chẳng hạt ban bằng hai nhỏ quạt mơ tự có bài thế bởi xanh chỉ chọn đăng cho bác dân tới xe nơi nâng nâng LibreOffice Writer Store tầm đó dân nâng khơi vậy chẳng nhập này để cho nó chụp bác có ai xua chứ nó mà can crom can nghe bao giờ nó không group community bao giờ nó lên telegram đã miên link nó lên ekran bao giờ mình biết cứ thi đọc miss lạc công phí dương miên crom can nghe bao giờ hay là community tiết xem tiết đài công phong tập ra công phí hay là nhà đài công phong tại support open source để kia chẳng để nó thêm miên sử dụng xem có ai xua sử dụng mà can crom can nghe dương đẹp to và để kia ok, chẳng những cho một căn sửa vật tốt quạt cả trong sửa đấy thay how to save MS Office how to save so MS Office can open ok, chẳng bông clarify sửa nền tích chẳng mà đấy thay đại xa tại dương pra viên nâng lơ lịp rõ phí chẳng biết khóc vì Microsoft Office chẳng dương hai dương xe là viên việc mất đại thua ở Microsoft Office còn ai bạc pha với dương bản của miền user dương mà chỉnh nguồn thông đại quạt prapra viên nó lên LibreOffice hai quạt do viên tập bản nó lên file và đặt cả để cho những sale viên được việc mạch bản này chỉ bộ bài hát nắng được nhầm dạy về chuyện này càng lời chẳng nó về để dân sale file là robot LibreOffice hai dân thử đã cái tôi đọt nắng ở trong tới chỉ muốn nắng file bó Microsoft Word chẳng nó về để quạt sale về LibreOffice nắng đã cái tôi đọt doc nắng từ rồi hai và tạo máu quạt do ạ phán nó tập bằng nó không Microsoft Word chẳng bởi xin chỉ quạt cũng đoạn là nó thử hai nơi Microsoft Word via bạc bàn được nhiều bản thái bởi xin chỉ miền cộng tờ khá quạt ở score phone quạt euro phone quạt miền bài hè khó chung bố ca cũng đoạn mà chín cũng đoạn tùm hôm tây cái đá ấy via khó tích tuổi tệ bản thái chung bố ca bạc phá cứ tầng mũ bởi dưỡng bạc bàn tầng ọ
còn nó biết mấy bạn hai tích tụi nó còn là dân bạc hay dân ai cài vì làm mình tích tích thân hai bạn Ở bên thêm vì lớn nó bỏ nè comment bỏ dưỡng bỏ cả trong xuân tích đây tha để xa tại bỏ thông đưa sâu phí user bỏ dưỡng này để có lọc rạp rạp lịp vào phí cả đói được có ca cái đó cứ phía chẳng cứ quạt hiện complain thì tại tôi chỉ muốn nâng phone không ai để bắt chương bắt ấy chẳng hạn Hai. này cái lại nâng dùng mình tip được có chứ solution ấy để dùng phép được căn user đấy Chúng tôi solution cái này nâng bộ dân bên chia thư từ thể loại bộ quạt rồi rồi hai giờ để dân ad cho từ mới nó không còn cùng Steam channel bán hai chúng tôi bay ha bật phone này đó xa từ dân phở phone call miễn phone mà chỉ nốt dân cái thẻ vì ad phở bán phần tái mà chỉ nốt tiết có mình ad phở bán được hình chẳng bớt xem chia còn đặt quạt báo máu vì miễn phone nô tổ san phone nô tổ san không ai ở ai nâng thị trấn cứ vì ad score này lưu cùng phí đề chẳng còn là dân cho thì can thu hay dân học cái lại đại sẽ mẹp đồ phone tới vì nâng lộ thì can phone đại nét ngọt này trong bàn này Chà. Chà. Nên ngày chẳng bọn còn bàn xua dương một thêm tiết thay dương ai xô viên là lửa screen bàn ớt chẳng chắc đáng dương được chị bàn prepare demo tục môn tế bàn tay dương ai họ bàn tệ tôn là vị thi sao ác nâng nâng lại nạ bàn ớt rồi có cơ quan nghi dương ở trong video screen mà tế chụp bức ảnh hai nắng đỡ xa đại dương ở toàn ảnh switch mà screen bàn mà ta dương mình chỉ từ từ real rồi hai ok chà okay. Chụp bức ảnh hai share screen nắng ai đang bằng hàng nơi xa bà đa khỏi chung được can nền ngọt nít đã có chọn khởi nhờ lửa screen về dương dạy tới còn về dương dạy ấy mối chọn bằng hàng tới dương nâng share screen là có bạn khởi nhạc nông bên lại này này chắc là sao tại trong cái nghề bọc phụ dưỡng ba prepare tại demo clay clay tại pi bay demo thế anh chắc giờ ba prepare khúc demo từng ao hay phần tay dương nâng thưa ca demo tại tôi cho mỗi nâng function mỗi nít nâng khả năng sắp đặt cái đầm bay ao này tôi sẽ nhảy dương tiếp còn bàn đắng hay cả bàn điền prapra việt để miễn phí nghe sửa ok chắc nên lời LibreOffice là dương bàn để môn nâng tí nhất ta khảo về ca pra pra thông ở đây nâng ca pra pra ca tha ca ca pra interface ở viên miên phép nghe sửa sử mẹp nẹ pra pra ta dương miên thịp ấy để dương ai pra pra nâng lời bị ban khảo về nâng thịt ớt rồi có mi chân nạp xe nào môi để nẹ pra pra có cua thật đăng thế chúng tôi chúng ta sẽ nâng lời cam thi LibreOffice này nhóm ở miên chìa ấy bằng hai đại việt chỉ bị sai thế còn ta chọn phép tới căn nền ngọt này thay vía miền một nghĩa từ đôi nắng Microsoft Excel được cái đại còn là vì mình bằng hàng tính tôi chứ vì ở mình trên anh thầm anh tính tích bệnh khác vì à mình tính những việc ở trang bạch những miền phong phố được xa tại user từ tới quạt phở tại thòm đà anh chân tới vì ở chế bằng hàng ấy tế bất sân chế quạt phở việc khu quạt phở cho anh hình trâu có là nắng từ vì mình bằng hàng tích tích nâng cả làng một Hãy đăng ấy đã tha bằng hàng tích tích nâng để nhông nhông chẳng ơi kim hong chui phẩm tích tha ta các bạn hà tích tích ấy để user bao nhiêu có thở ở vẻ na có thở đăng okay. Tha anh nhân viên bạn hà cả là ok bạn hà bớt sân chia nhưng mà thì họ bớt sân chia quạt pra nó không libri office cao nắng hai bữa tối móc con vô pha sáng để mình header hay đặt image rồi có logo nó không header nắng nó không Microsoft Excel hay còn vô một copy nó không libri office cao chẳng bớt sân chia chung poka ai cái sao mui bọc quạt đã miên header đã bạn đặt logo rồi có rút phim nó không header nắng do một copy nó không libri official vì ở score là header nè thì chẳng còn để dân cho thực cái nó không libri official sao thay tới từ anh nhà đôi cái cam bọc quạt bạn bạn chẳng những ai khuyên theo vị trí trên nội đài nẹp vào pra libri official rồi còn nẹp vào pra copy là nó còn ai chấp vô chỉ thị bán nên ngày chân ở trai tao tập can sử luôn trả ở chân sử mẹp ở tệ tôi chỉ mới nâng ca sao ở LibreOffice Word chỉ pha document no LibreOffice Writer chỉ pha document Word dựa nâng thư phương ca tập link nâng nông cầm mạnh nít tòa và tập ca chạp lại nị hay chân viên sử nô bị can nè pra pra bao dương ta quật xua tha ta dương ai install compi OS nâng lỡ computer xem tiết bản tì Yeah,
bạn chỉ bàn chung bộ công ty OS cứ còn ai install group computer bạn được không? Bạn công tơ chắc bạn đã có install bạn nè. Bạn ai đã chắc năng để dùng phở ở căn năng mà đã công ty OS có phở thứ bị smooth tiền luôn này. Bộ lơ công ty OS vì ở miền thời ca tiêm tia antivirus mẹ cũng chặn mê rộp ấy phố bởi dưỡng cứ prao ở miền mê rộp tề. Chứ bỏ công tơ cái thông mây trường hạ sĩ trong khối ý chứng dương đạp bà này. Bạn đôi kì nè. Là đa smooth ạ. Bạn. Ok. Chứng dùng phụ dùng kết thay phụ dùng trái sử dụng tất cả bóng bảo rủy hai. Ok. Ok. Nên ngày chứng tệ tôi chú ý nâng ca phụ dạy cái đây xâm lấy ní. Trong cả ngày bảo phụ dùng nâng phụ dùng xâm lọc xâm rùa ai căn tài lo chứng nâng nằm bày chú ý bằng cảm phim nghe sử dụng đó nẹ tu sản bao giờ. Ok, chẳng nên ngày chẳng bật thêm bình lỡ cảm thấy liệt bảo phí cao ta dân miền cảm thấy ý tiết đầy dân trong nền nôn tất cả nẹp ra bảo bảo dân ngay sổ. Ok, chẳng bố cảm thấy môi chất trong khỏi nước cứ cảm thấy LibreOffice Impress đại nhà tầng học này bạn đang ngay thác chẳng bố cảm thấy thử bọt bằng hàng cảm thấy thử slide ở xin xếp để quạt lọ phở bình môn cứ dùng mình cảm thấy PowerPoint nó lừa mấy Windows và đá nó lừa công ty bây giờ cứ mình cảm thấy LibreOffice Impress hay một nghe viết cứ đôi khi tôi đang PowerPoint chẳng còn thay hát viết chúng lại đẹp phát khác vì PowerPoint toàn thay vì ở ai thuộc cả record screen ở nhạc ngọt như nó lừa nâng bàn tại PowerPoint kia mình record screen chẳng chúng tôi cả record screen thì bởi xin chỉ có thể cả record screen còn ai phải chỉ OBS bên bàn chúng nó ở function record screen này lên PowerPoint nhưng mà chúng ta chúng ta function chỉ chờ là nó lên LibreOffice Impress nó cứ việc đối thành PowerPoint cao sắp cùng bài viết rồi. Ok nên ngày chẳng ở part time bây giờ kim hóng chẳng LibreOffice Impress vì chia cảm thấy muối đã bị đôi khi tân nắng Microsoft PowerPoint chẳng cứ bán thay vì chỉ cảm thấy để dùng prapra sẽ mẹ thuộc slide presentation sẽ mẹ cả prapra nó lơ LibreOffice Impress cứ vì mình phép sử dụng kia tên nâng PowerPoint cứ khoản đã thay vì mình lại cả nạ khó khi tôi đã tên một interface hay nâng function class cứ vì mình lại cả nạ và vì một đôi khi tăng sống hơn này và nên bây giờ tại đôi khi ta hỏi chẳng như còn mình video demo sẽ mẹ bán đặt kia bán khơi thả ta LibreOffice Impress nó mình miên lại cả bạp nào được kìa. Ok, chẳng tên này cứ chia Invisible Compile ấy hay dựng bằng một căn gắn thị lực ở phim Impress vậy chẳng hợp tên bốn với tên bốn bốn cái nó cứ select template để dựng ảnh trở thành là template nghiệp thử slide thử bọn hai rồi bọn này thằng ở cái này ba tam đầm ra ca riêng riêng luôn. Ok chẳng là thằng ở cái này bởi có chia mình play phần này tới nghiệp cảm thấy một ít hay vì mình interface hay nâng mục nghĩa đôi tên nâng Microsoft PowerPoint đi kia nâng đài. Ok, chẳng ở xem cảm thấy Impress này tốt ta kể thà vì mình template ấy sử dụng cho ra hơn đôi chỉ PowerPoint để được gọi mình có lại nè để gì để ra ra có thể đăng ạ. Chúng tôi template nó lưu Impress vì ở sử dụng mà anh thấy bằng tay bằng chân chỉ còn trong đặt template ấy xây để máy còn ai thưa ca add template nâng chung một cánh Impress hay thưa ca thôi bọt bằng hai nơi lưu Impress bạn được kìa và dừng ai download template nắng vì có lại nào cái đó đầm bay cho máu với cả bọt bằng hai nơi lưu nắng này. Ok chân xin lùa vì căn nè comment bao dương ta dương ai pra pra mặt đọc bàn tê chân phô ca pra pra đọc bì nơi lưu cùng bì ổ ấy vì bán bàn tay vì riêng thương ngôn thông bàn ấy dương môn là dương phở cảm thì ấy mùi thương ngôn dương cô tại đơn ngầm bì là tập hiếp này công tơ khu có ba công tơ nó thành vì ai từ rồi ở chúng tôi cùng biết cái những ai phở đọc bản những ai phở đọc Photoshop đọc Lightroom ấy bạn đang gọi bạn thấy chúng tôi đọc bản sao những phở phở tới Win Win License những phở tới
bật lại sẵn dương thọ cả tại ai cái sai dương dương thọ rồi nè chứng vì cái chi bài nhẹ thấy chụp bộ cảm thấy từng ón nắng cứ dân bạn mừng hàng cặp vì sắp đà môn chỉ ly hai tất cả nét ngọc này hai bữa sinh chỉ quạt trong edit group ấy có ai thọ nơi cảm thấy đặt thép bộ cảm thấy từng ón nắng vì chỉ cảm thấy free hay open source hay về sai sự nghiệp computer và đấy cảm thấy nó còn mình có vì ai thọ nơi window bán được nhiều cứ dân ai thọ nơi window có bán mac có ai có bán vì sai nó cứ nơi copy đây mà đòn chà chân là mày xem rap xem rùa từ bắt thay vì là ở vậy đại kim phong gặp ban phe chứ mày tha ở cam thi adobe nick có dương ai pra pra vi ban nên là cùng vi được kia còn tại vì mình lại cần đặt thuần tích sự nghiệp computer bao giờ nào mua tiết để sao tại vì mình license hay đừng fcfc chứ vì đừng ai đừng xăm hó vì ai đừng mình bị bả thì cứ mềm nhẹ pra pra chứ dương ai nên nôm tại can nhẹ để trong pra pra cùng vi được còn nhẹ đã cùng vô pra pra cùng vi là to cứ dương anh pra pra alternative application xem tiết này pra pra chuẩn bị Adobe đôi chân và xương chỉ đạo kia pra lại luôn trong cả edit video được cái giống như này đọc tiếng anh đô mà pra pra đặt cái bo được cả pra pra kiếm chỉ đám tầm bảy với cả cắt to video nên edit video bằng đẹp ngon thiệt bàn nên nhảy chân ở vụ nhóm lần form non cho là application xem tiết đại rồi lại thiết chuẩn bị ca cắt to video ca edit đồ thon nên ngày hay là ca cắt to thọt ấy xem xét một căn một chun đẹp tí nào bao nhiêu nên sắp ra cả rồi chứ ở dân là specific tên lời cầm thi ở tỉnh nào ok bộ bị sắt để xá còn mình dùng đồ thay bị đầm lạnh cũng bị ói hái không nắng chỉ bị sạc máy được chỉ bị sạc không lấy bạn bọn ở trong phố bánh hè mùa ní nó phải là dân đầm lạnh cũng bị ói hái cứ vì chỉ bị sạc không lấy bạn thấy bớt xanh chỉ bọn quạt trong đã thì sao không ai các bạn này bên trái vì miền trần này khác vì ở score không ai chẳng hạn bên trái khang thì một ai có đồng phong tại develop pi pi hai một lần chẳng nói version khối còn đang ai pro ban thành pi ban đang cam thì ông lấy hay đang cam thì không ai có function lơ cùng pi thằng ó cứ miền là sao không ai bạn chẳng dừng là nó nhưng có phong tại khi em develop ở miền miền cả thật thì sao chuyện bao giờ được nghĩa nè hay là vì sao ông lấy để chỉ vì sao para tu tự chẳng lơ công ty bao nhiêu sao bây giờ bao nhiêu nhiều lần thôi cả áp đặt và tạo và thay tiền gì đấy para ok chẳng bà xin chị dương đồng làng công ty OS nên lơ công ty to dương để mình bà xin khăng và to mớ dương đồng làng Adobe nâng cao về thiết thuần thuần chỉ làm xem tiền mà đại tệ sao mà dương đồng làng bị anh lấy computer nên ngày anh chân bóng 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 chui sửa đọc xuống xuống nguồn tích còn cho ngày thay để sang dương ngày thay Adobe nó vì mình lại đặt nguồn tích bà, nhưng mà dương phá viên nâng lời cũng bí viên nâng bị bạc nâng cao bà tại bà sân chế có phá viên nâng lời công việc tập xe đã viên mình sân khá lặng ta hay có download Adobe phở tặng ở hay cảm xin xe tiền để bị thuần thuần đấy khi viên nâng phở bàn ở phở bàn chủ bố bánh hà nâng bị phở bàn bà sân chế có mình bánh hà ấy đã đọc xe bán ai tệ toàn một căn cơ rục không dùng thì má rồi có ai một căn phim hấp của nhóm là chui xâm rộp xâm bố cho bố bánh hà tình hòa lần bạn ok ok chừng ok chừng như xô mà đọc xuống bật tốt hạt ấy bàn dân thử pra lê bảo phí chùm đồ ái Microsoft Word đó xa tại LibreOffice nick vì cam thi open source hay vì free hay vì admin mê rộp nhà nhà chẳng hay tìm mối thích vì xe chương Microsoft Word chứ bố cam phở kẻ nó lơ Linux Microsoft Word chứng bố Microsoft Office nó cứ vì anh ấy phở bán nó lơ Linux này tệ và dân phở bán tôi dân mình phở nó không vàng hay bị khá dân phở tới cơ vì tiện license vì mình bán hè tệ tôn chỉ mùi nâng giờ dân thử activate về việc xem tiệt phần tái chúng tôi LibreOffice này cứ viết copy Microsoft Office nắng thông cho đại đại via free via admin license hay dân phải tới via hiểu thế giờ viết thu chứ ngà Microsoft Office nè anh chỉ bắt sau là nhân lọc hả nên ngày ở có trong này nó về ở kia bảy stellar experience bao quát toa hay là ai để quạt observe khởi của bờ nhẹ chết đang tới
có chỉ nhẹ đã sọp ra pra Microsoft vì muốn mà Word Bạn vì muốn mở đây tớ cả lời có lập đồ mà pra LibreOffice với ngay còn mới khuyến thay chẳng nói tại khăn bằng LibreOffice cứ chỉ vì chỉ cảm thấy mới để open source bên tham vì bằng cái gì hay vì free nên ở thì ai pra pra vì bằng này sẽ lấy để chăm mạnh miền chọc lại sân được Bạn gọi thời ca crack ai nhiều mà lối prai tệ cái việc miền tệ chẳng vì hay vì miền lại là hay vì ai customize tới tam cho nó chất bọn này thằng ở được kia chứ Bạn miền lại là cho nó bỏ vì sao bọn mình được kia chứ mình dương nano để profit right hơn để cả nhà pra ok yes nâng ngày chẳng ok nâng ngày ok chân miền này support open source hay lời nè chà nên ngày chân part time bây giờ như muốn nói như mà chơi kia tại tôi chơi mùi nâng LibreOffice Impress Bạn chân ta cá ba ba LibreOffice Impress miền chân nói là thời aware được có thích được có chân nói bị sai nào môi đèn nè ra ra có cua tại đằng thế Chúng tôi chuẩn bị bị sai Chúng tôi chuẩn bị bị sai đã nâng lên LibreOffice Impress được chữ ở miền IT bằng thái còn là một nghĩa viết với đôi thân năng Microsoft PowerPoint hay bởi xanh chỉ mới tiết còn ai export Impress nó tới can PDF directly được có file EPUB đấy directly mà còn là dân click nó lên bật tông để miền nó lên thuộc bán nó khả năng search chẳng còn ai thuộc cả export the PDF của bạn còn ai thuộc chỉ slideshow để miền playing để miền animation đấy các bạn này bạn nên nhóm ở xây chỉ miền cho nó biết xe chờ tới bữa sáng chơi cuộc trò chơi đó lại sao là bọn chị muốn làm cái bàn bạn chà chẳng ngày nay phụ nhom thuộc cả nền nón là application mà chỉ nón để chỉ LibreOffice hay là cầm thi mua tiếp discovery để chỉ cả cầm thi download cầm thi nên là cũng bị toàn chẳng là không sắp đặt cái ta kiếm phong miền bấm nón trong nền nón cầm thi tiếp tới cầm đẹp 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 bao nhiêu ok nơi sắp đặt cối nhưng mà bằng hàng nhầm pi issue hay năng chuẩn bị sắp xếp nên là cũng bị ấy hay chúng tôi cảm thấy nếu cứ như mình cảm thấy xem hiệp edit video nâng edit rút hiệp ta ta tăng pi tăng bay cảm thấy ở nâng viên miền trên đời bị sai thẳng nghe hay những ai prap prap viên những mấy khác nên có cái này ai rong chạm tam đam tu sanh là sắp đặt khối tăng pi trên đời thằng ngon này ok bạn chương phát thanh bị lỡ cảm thấy prap prap xem hiệp cái nghệ cái sao xem xem dương còn nâng nay nó khi ai score bị cam thì đại dương ai prà cái nào bị cam như ai cái đôi chiếc ca cắt to video edit được thon cú rút animation xem xem còn dương ai prà việc ban nơi cũng bị được kia lại prà cái thay cam thì open source để việc free hay vì ở trong bài thử ca lại xem ấy rồi nhảy rồi nhảy đồng bay đồng khang cả prà prà bỏ kia dương tệ nên ngày chẳng xem nghiệp không ca đẹp up lên like và dưới nó trong cái ní chung trong thời gian này thay chắc như là phương ca trọng lên link demo hay là link tutorial để xem là ca pra pra cầm thi để dùng mà đi học hàng lớn nhưng mà nó được không comment nít to hay là học tiếp có ai miễn chỉ sử dụng ấy để trong một số trong cái như một tháng có ai trọng cho nó không group community bao phụ dưỡng để dùng miền nó lớn screen ekran screen này cứ thi đó miss là cũng phí hay như là miền trong cái gì bao nhiêu hay là không những thi bao nhiêu để chăm chú support để chăm chú sai sầm nổ bao để tặng học kia hay chẳng phụ nhóm cái thay ok LibreOffice hay là OpenOffice ta bị đôi kia thì có bị khó kia ok này ngày mình sầm nổ chẳng cần phải sửa chụp sầm nổ này cứ vì ở đôi kia thì còn cái vì một nghĩa giờ chúng ta vì chỉ cần thi bị khó kia đã vậy tại vì mình một nghĩa được kia còn là LibreOffice hay Open Office vì Open Source được kia hay vì mình một nghĩa nhưng ở đây Open Office tế bản thái nhưng còn đang thử thử tại Open Office chỉ kèm thì Open Source đối năng LibreOffice hay vì mình một nghĩa nên mình function đối tên năng LibreOffice đại này chà nên ngày chân bị chạy và thay tôi lời dùng lại bỏ quá chân LibreOffice hay Open Office vì chỉ cần phải thi càng thua ảnh sáng được kia rồi tập báo được kia
hay vì free được kia, vì open source được kia, còn tại interface bao nhiêu mình lại cái là khó kia tích tuổi tích tuổi bạn chả chẳng mà tha ở biết gì kia đó phần tái tận tam phù pro con cái như compi bình muốn có thua ở xã là bao pra ta open up cái gì default application bao phù dương lại phần tái để xa tại ở dương mà khởi thay interface bao nhiêu mình lại cái là và bạn mơ thì tôi nhất là đại dương mơ khởi tha lịch bảo vi miền phía phía sâu không cả mơ chia sẻ nhà prapra nhưng chân tự sẽ chất prapra lịch bảo vi vậy phần tay này nó kia ai prapra ấy các bạn ấy tự tâm cho nó chất bọc bọc bụi dừa nặng ngày ok chân của nhóm kết tha ca lai bọc bụi dừa luôn tự chọn nó thẩm phần đấy hai dương lần mà chụp này nó khi mà đón tiếp nó không sắp ra cả bye bye ok bye bye.